Иштта СаӀд, радияллаху Ӏанху, толаман ша сагатдеш санна, бусалбанех амална, церан гӀиллакхашна, церан леларшна сагатдеш хилла иза. ХӀунда аьлча вовшийн ца безаш болу наха цкъа толам боккхур боцу дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Бусалба стагана цо кхин цхьа а къа ца латийча а кхачам ма бу, шен вешех и ца вашар. Массо а дика Ӏамал еш ву иза, кхин къинош деш вац иза, амма шен вешех вешаш вац-кх иза. И къа кхачам бу цунна дакъазавала. Кхин цо цхьа а къа ца латийча а, шен вешех ца вашар, иза кхачам бу цунна». Иштта чӀогӀа кхераме хӀума ду бусалба стаг шен вешех ца вашар, и шелла а лахара хетар, ша цулла а лакхара хетар. Цундела СаӀда, радияллаху Ӏанху, и хӀума дукха сиха дӀадаьккхина шайна юккъара. ХӀунда аьлча и эскар толам баккха безаш эскар долу дела, эцу меттехьа эшам шайна ца беза дела, и вон амал юккъара дӀаяьккхина цо.